Su'mai, Gareth Wyn Jones ydw I. Ella bod chi'n nabod fi o rhaglen BBC Wales, The Hill Farm. Fama di swyddo fi, paradwys, a fama dwi'n gweithio ar y carneddi bob dydd. A dwi yma i siarad efo chi efo tana bwriadol gyn pobl ar y mynyddodd yma. Mae Cymru'n adnabyddus am ei brydferthwch eithriadol naturiol, ond yn anffodus, yn aml iawn, mae'r ardaloedd hyn yn cael ei dinistro oherwydd tana bwriadol. Mae'r rhan fwyaf o barciau yng Nghymru yn cael ei hamddiffyn mwyn diogelu eu cnyfingodd naturiol. Ac mae'n hanfodol ein bod ni'n parchu ein bwyd gwyllt a'i bod ni yn rhoi llochas a chartref iddynt. Yn anffodus, plant sydd yn cynna rhan fwyaf o'r tana hyn. Rhai mor ifanc a 12 oed. Mae'r tana hyn yn peryglu bywyd gwyllt a chnefinodd naturiol, ond maent hefyd yn beryglu bywydau'r cyhoedd eu cartrefi a chymunedau lleol. Fe all y tana hyn ledaenu'n gyflym iawn, ac mae'n amhosib rhagweld sut y byddant yn datblygu. Dyna pam ei bod hi'n mor bwysig eich chi reportio tana hyn ar unwaith drwy alw 999. Mae tana bwriadol hefyd yn cymryd oriau maith i'w ddiffoedd, ac mae hyn yn atal difforrwyr tân rhag ymatab i argyfyngau eraill. Efallai mai chi neu'ch teulu fydd yn galw am y gwasanaeth tân ac achub am gymorth, ac efallai na fyddynt yn eich cyrraedd mewn da bryd oherwydd ei bod yn gorfod delio gyda thân bwriadol. Cadwch llygaid ar eich plant ar ôl iddynt dod adref o'r ysgol, a chofiwch roi dwbod i'r heddlu am achosion o ymddygiad gwrth-gymdeithasol drwy alw 111, neu ffoniwch Crime Stoppers yn ddienw ar 0800 555 111. Mae cynna tân yn bwriadol ddim jyst yn gwrth-cymdeithasol, mae o yn drosedd.